Moni amala wanzanga kulikonse kumene tili taswera bwanji tonse taswera bwanji ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda nzika yokhudzidwa kuchokera m'boma la Mangochi. Amala wanzanga ndabwera madzulo ano kufuna kuti tikumbutsane kumene tikuchokera komanso tidziwe chiyambi cha kuyipa kwa boma la MCP komanso anyamata azikwanje. Amala wanzanga kuyamba kwa anyamata azikwanje kunayambika ku Lilongwe pamene ananena kuti amathana ndi makadeti. Ndipo popanga zinthu zawo ankakonda kumaamenya amene avala t-shirt ya DPP, kumaamenya amene akulankhula zinthu zonena DPP, zokhudzana ndi DPP. Iwowo ankati akuthana ndi makadeti akuti amene ankachita nkhanza anthu mu nthawi imeneyo ya DPP yo. Ndiye madzulo ano chimene chandipangitsa kuti njambule mwachangu audio iyi ndaona mzithunzi kulimbi voice ikumveka sindikudziwa kuti ndi ndani komano motsimikiza voice iyo sindingatsimikizire koma ikumveka ngati ndi a Jomo pamene akuonetsa achinyamata akupanga mipeni anayi ndi peni komanso afotokoza kuti akhala akuvutitsa anthu kukhapa anthu mulimbi. Ndiye ndikunena kuti ngati izi zingayambe chonchi ndoti sizikuyamba bwino. Ndikupempheni a Jomo ndi gulu lanu la chinyamata DPP kumwera kuti izi musayambe izi. Ngati iwo anali a MCP amachita chakwaipa ichi, inuyo onetsanino machitidwe anu abwino, agwireni anyamata amenewa, perekani maumboni anu okwanira kasiyeni ku polisi. Pano pa polisi ili pano ili m'manja mwa a DPP mchipani chanu inuyo. Ndiye chimene chikufunika paoneke kusiyana, chifukwa ngati mungayambenso kuchita izi anthu sasiyanitsatu. Chifukwa inuyo muchita zimene zifuna kuti ndinu makadeti amene mukuwapangawo ndi anyamata azikwanje a MCP. Ndezisiyana pati popeza dzanali taona anthu akukhapidwa kumbowe kumakhapidwa kumachitidwa nkhanza chifukwa choti a MCP amati kuti inuyo makadeti munthawi yanu munkazunza anthu. Ndiye lero zasintha zinthu, inuyonso mukupitiriza tikumuona munthu amene mukumuonetsa ndi zikwanje ali ndi pamphuno posepa magazi mpaka aonena kuti mzimu wanga useni mtendere onse amene ndidakupangira ni zoyipa mundikhululukire. Zinthu zimene sizikuyenera kuchitika inuyo ngati DPP yatsopano. Tikupempheni kuti musachiteso zimenezi ndipo izizi ineyo ndikuzichita kondemu ine Andrew Masauko Banda ngati activist kuchokera kuno ku boma la Mangochi pa mchombo penipeni pa boma la Mangochi Municipality Constituency. Ndikunena kuti ngati mungachita izi ndiye kuti uku ndikuyamba chifukwa president akulumbiritsidwa mawa. Ngati lero mukuyamba kukhadzula anthu mphuno malo moti mukanangogwira munthu yonkupita naye ku polisi koma mukumvulaza amene mwamvulaziramo. Kodi simukutengera malamulo m'manja mwanu chifukwa choti DPP yalowa boma? Ndikupempheni achisale amene mukuyang'anira achinyamata ku DPP mwauze achinyamata anu kuti asachite izi. Ngati iwo ali numbo nokwanira agwireni anyamata amene akaperekeni m'manja mwa boma. Polisi ndi imene ili ma law enforcers athu kunoko amene amaonetsetsa zoti anthu atsate malamulo. Agwireni onse amene mukuwadziwa ndi maumboni anu pitani mukapereke ku polisi. Polisi apititsa anthu aja ukhoti, khoti iyagamula bola inu mupereke maumboni okwanira. Koma zikayamba chonchi izi ni nkhanza muchita apazi. Mukusiyana pati ndi anyamata azikwanje ndiye. Anyamata azikwanje musaiwale ndikukumbutseni anyamata azikwanje pochita zinthu zawo amanena kuti akukhaulitsa makadeti. Ndiye inunso ngati mukuyambaso izi ndiye kuti mukukhaulitsa anyamata azikwanje. Ndiye tisiyanitsa pati. Izi zisachitikeso. Nkhani ina imene ndabwera nayo ndionena kuti amalawi anzanga tisakhale pa chinkondwa, tisakondwe mopambana muyezo. Tiyeni tidziwe zoyenera kuchita ife ngati achipani, tiyeni tichite ife amene takhala tikumenyera ufulu wa Amalawi. Komanso inu anzathu amene mwawina, kumbukirani anzanu amene mwayenda nawo bwino. Kumbukirani anthu amene achita zinthu molemekeza Mulungu, molemekeza malamulo. Anthu amenewo mukuyenera muyende nawo. Komanso ndikupempheni kunena kuti pa nthawi imene mukupatsana maudindo m'bomamu, musapatsane maudindo ngati mene amachitira achakwera. Achakwera amampatsa udindo munthu ngakhale alibe knowledge iliyonse yoyendetsa department, amampatsa unduna chifukwa chongothokoza, chifukwa choti nthawi nake akuti ankathandiza chipani.
ndiye ku dindo wanu kujani kuchipani kuboma kwanu kuchipani chanu cha DPP pamene mwalowaso mboma musapatse anthu maudindo amene mukwadziwa kale kuti anali ndi ng'ala nthawi imene inu mmatuluka mboma. Patsani okhawo amene ali ndi mbiri zabwino, komanso ngati kuli kotheka maunduna ndi maudindo ena osiyanasiyana musapatse anthu achipani. Ma MP musapatse maunduna chifukwa choti ndi MP wa jeni wa DPP kapena kuti amadziwa kulankhula pa kampeni kapena amalankhula bwino, koma mupatse khayo amene mukudziwa zoti ndi MP chabwino komano ali qualify ali fiti kuti angayendetse unduna umenewo. Simulakwitsa a DPP, simulakwitsa Professor Arthur Peter Mutharika, ana Malomba, Bambo Chaponda, kaya Chuleni ya Mwanamveka ndi ena otero. Pamene mukhale pasi ndi kusankha anthu ena oti mwina so ena si achipani chanu, kusankha so ena mwina si andale, akhoza khala achipani chanu koma si alibe maudindo, si ma MP. Izi zithandiza kuti ma MP akapita ku parliament kuja azikafunsa anduna amenewo amene sali MP ku parliament. Koma yekha akhale MP, yekha akapezeka kuti ndi membala wa board ina yakenso kumeneko ku wa commission ina yakenso ku parliament iko majani aja masankhana maklasta osiyanasiyana ku parliament. Zimenezo sizikhala bwino. Yekha akhale MP, yekha akhale minister, yekha akhale ndi udindo ku parliament, kandi wa agriculture, kandi zachiyani. Izi sizithandiza. Kuli bwino ma MP tipange system ina, ma MP akhale ma MP. Nduna ngati mungasankhe nduna zina chabwino zisankhe kuchokera kuchipani malingana ndi kuthekera kwawo ndi maphunziro awo, koma ambiri asankheni kuchokera kwina kwake kumene iwo angathe ali ndi mbiri background ena ake amene ndi background yoti athandiza dziko. Mukatero mukonda chinthuchi. Koma mukangochifuna kuti chifukwa choti yawina ndi president wa chipani, yawina ndi chipani cha DPP, ndiye muyendetse nokha ma MP akhale a DPP, ma minister akhale a DPP, kani maudindo anji tchulani chilichonse chikhale chochokera mchipani. Ndiye kuti boma liyenda ngati chipani siliyenda ngati boma. Ili ndi pempho limene likupita kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi vice wawo Mai Jeni Ansa, komanso second vice wawo. Popanga maunduna anu, popanga magulu anu, yang'anirani anthu amene ali ndi kufuna kwabwino. Yang'anirani anthu amene ali ndi kufuna kwabwino. Ndimungokumbutsana tisayiwale kuti talowa mu nyengo izi chifukwa choti tidavotera anthu osadziwa zochita zimene akuyenera kuchita. Panopa tikudziwa zoti tiyenda mu nyengo zabwino chikhulupiriro tinacho chifukwa DPP ochuluka ndi anthu amene akudziwa ndi kuthekera koyendetsa mabizinesi, koyendetsa boma chifukwa munayendetsapo. Koma pempho langa boma lisadzaze ndi anthu andale, lisadzaze ndi anthu achipani. Ikani maundunamo anthu oti si achipani ayi, koma odziwa kuchita zinthu, koma ali mamembala anu amene mukudziwa kuti sakupangani sakusokonezerani system mwadaladala, amene akhale ndi anu mukudziwa kuti makhamukuyenda nawo ngati okonda chipani koma osati ngati ma politicians. Ndi mawu amalawa nzanga ndikufuna nena kuti mobwereza ndi momaliza tiyeni tipemphere ndi kupempherera Professor Arthur Peter Mutharika, kupempherera dziko lathu, kupempherera abale athu amene atuluka amene sitidasankhenso, osati chifukwa choti timazonda koma chifukwa choti alibe kuthekera, alibe mphatso ya utsogoleri achakwera ndi gulu lawo. Amve ndipo Mulungu awathandize kusinthika. Popeza tili mzaka za democracy, mwina chaka china adzapezanso mwayi olowa mchipani, olowanso mboma. Ndi mawu amalawa anzanga, mukhale ndi usiku wabwino, mukhale ndi tsiku labwino pamene tikukonzekera kulumbiritsidwa kwa Professor Arthur Peter Mutharika mawa lino. Ambuye akudalitseni. Mulungu adalitse Malawi. Zikomo, zikomo.